andale akhala kugwiritsa ntchito achinyamata kulipsira andale anzawo amene akupikisana nawo. Taonapo anyamata azikwanje kulilongwe, galimoto ya andale kuotchedwa kumponera, upandu pa ndale kundilande kungotchulapo zochepa. Lero pano pa Factory 265 Media tikupatsirani nkhani ya mkulu wina amene wakhala akugwiritsidwa ntchito za mtundu ndi anthu andale komanso atsogoleri ena ku Thyolo chifukwa atu iyeyu akuti tsiku lina adakumana ndi chinthu choopsa kwambiri. Kodi iyeyu adakumana nzotani? Tiyeni timve nkhani yonse. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Kutheka muli ndi nkhani imene mungafuna kugawana nafe, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Inetu zina langa ndi Steven Chaotoka, nimakhala chakuthyolo kwatiya Thomas uko kuyandikira phiri la Thyolo. Inetu moyo wanga ndinabadwa ngati mene amabadwira ana aliwonse mziko. Tinaphunzira umoyo wacho umwe wongooneka kunena kuti ngati ana ongo zochitika zawo zosaziwika bwino choncho kani ngati ana ochokera ku mabanja ovutika amene amatha kukhalira. Takhala mu moyo umenewu mamwayi popeza tinali ngati tinabadwa kobe ndi timphamvu, basi titayiziwa zikuti kuti kamapita mmisika mukumakasaka choti tidye mmene muja kuputamo nkhondo ndi kuyiwina kenakolo mziko nkumaziwika kuti ayi dera munotu ndiona kuti mwana wakuti uja ndi wamphamvu zake. Masiku ndikumadusa nda imeneyi mphamvu zimene zimaonesa kuti munthu ine ndi wamphamvu kobe imaonesa kuti mumasewera aliwonse amene tingachite, kaya ndi pa mpira ndiona kuti ndikangoyambisapo nkhondo ndiye kuti ndimayiwina, kaya ndionera kuti munthu wandiputa munjira iliyonse imene wandiputayo koma ndiona kuti ndikangoyambisapo nkhondo kaya waiyambisa ndiye ine ndimapezeka kuti mwa njira iliyonse nkhondo ija ndayiwina. Komatu apa ndi kuti ndimalevo kobe ngati akuchimwana kobeko choncho. Pamene zimachitika izi ndi kuti ndinali kuti ndikunkana ndikulira monga ngati mene amakulira munthu akuchoka ku unyamata akufika ku ubambo. Itaoneka kuti kakulidwe kaja ndikamene kaka ndi pamenenso mmuzi makwathu anazaziwa kuti mwana itu ni mwana wamphamvu akusokereka ulo kumpasa udindo. Ndi pamene ndinazapatsidwa udindo ngati oyang'anira dera la kwathu kuno ngati kumbali ya chitetezo cha kumuzi. Ninagwira ntchito moyikapo mphamvu zanga ngati munthu, popeza mphamvu zimene ndimasowa nazo chochita kumamenyera anthu zija nditapatsidwa udindo ndikuzaoneka kuti ndamene ndikuyendesa dera ngati oyang'anira chitetezo. Inaoneka ngati kuti udindo uja ndaugwira molongosoka chifukwa choti mphamvu za udindo zili choncho inenso koma ndi mphamvu za chibadidwe. Inaoneka kuti mphamvu zija zikunkana zikulira. Inalionera kuti pamene ndikagwira ntchito molimbikira mpaka na akuluakulu oyendesa ambomawa nazakhala nawo pa ubale wabwino kwambiri. Ninazaona siku lina ena achipani chosusa akufuna kukapangisa nsonkhano malo ena koma mbali ya kwathu konkuno. Utenga unazandipeza kuti ndionesese kuti nsonkhano umene usakachitike. Ninalumikizana ndi anyamata ena amene nimaziwa kuti pa ntchito ngati zimene tikatero igwira ntchito yotamandika mpaka ninaonesesa kuti nsonkhano umene ulephereke, ndipo unalepherekadi koma panaonesa kuti panali china chache chimene chinakachitika mwina ulo chokhudza moyo wanga, mwina kuvulala modesa nkhawa kapena ulo kufa kumene, koma chimenecho sichinachitike. Inaliponso siku lina abale ena ozungulira dera lathu amafuna munthu wina wa dera la mmuzi makwathu kuti anali atawotcha nyumba kumeneko ndi amamufuna, anamusaka nkumulephera kenako ndi pamene amandiziwisa kuti ndiathandize. Nditathandiza kumugwira ndikumpitisa mmuzi makwawo, koma nditafika kumeneko anthu aja anaoneka kuti ndoti basi aphedwe. Gulu linachuluka, inabwera lochuluka koma pa nkhani yoti aphedwe. Ine pakuyesesa kunena kuti munthu uyu musamuphe ali m'manja mwa ine, ndipo sizovomerezeka kuti inuyo muphe munthu uyu koma ili yoti munandiuza ine kuti nimbwerese m'manja mwanu, izi sizitheka. Pakulimbana ndi anthu aja ndinabwerako koma mwendo nditavulazidwa ndi mwala, ikuonesa kuti inali ntchito yayikulu. Inaliponso siku lina pamene ndinali ndi olemekezeka omwe wambawa atenga ndalama ngati pamwambo wache umene umakhalira za ndalezi. Atenga ndalama ndikumpasa mzimayi uja kungolandira ndalama zija, gulu lonse inamugamukira kunena kuti imulande ndalama zija. Ninaona mzimayi uja akuoneka kuti ali pa chiopsezo moti atha kufa.
ninalimbana ndi gulu ija mpaka na kumulanda mzimayi uja ndalama zija, gulu yonseja ndikuzasala kwa ine. Koma mamwe igulu inakhala ndikundiopa kwina kwache, sina ndigunde olo kundiyandikira munjira ina yache. Kungochula kobe ngati mu ntchito zikulu-zikuluzi, ndagwira kobe ntchito zikulu-zikulu zimene zinazoti olo boma la Malawi linandiziwa kuma mapaderadera moposera mwina imene imaziwira anthu akumuzi kapena anthu amene amagwira ntchito ngati ineyo. Boma lathu ninali nyamata odalirika kwambiri, oti nimatalo nkafika pa police station paja kumaona mwa akuluakulu apa polisi paja kumakuonesa kuti akundipasa ulemu. Pakana kumandifunsa mafunso kuti kodi ife tili ni mifuti ndizoziyenereza, koma ntchito zina zimatifuta, koma iwo magwira ntchito zikulu-zikulu koma sizimakufuta chifukwa chani. Ineso nkumawauza kumbali yanga. Ninali ngati kobe oziwika mu boma lathu komanso mwina ulolingani kuti mu boma la Malawi. Ife ndikulandira mafoni kuchokera ku likulu la ziko ngati ku Lilongwe. Ikumaoneka kuti zina langa kumene kukopa ofesi imene ikumatchulidwa moti ngati anthu akumapangisa misonkhano zina limene yakumayitchula kuti mukhale ngati wakuti inaoneka kuti inali ineyo moyereza kuti ni ntchitoyo nimene nimayigwirira. Inetu asogoleri nditayenda umoyo ngati umenewu ndikuoneka kuti ni munthu odalirika muziko ndithu. Ndikumaoneka kunena kuti ayi olo pa nyumba nkumaziwa kunena kuti pambo watu olo mayi nkumaziwa kuti ayinakwatiwa ni mamuna wamphamvu ndithu. Inafikapo siku lina imene izi zili chonchi ndili mkatikati mwazochitika zimenezo, inaoneka kuti inalipo siku lina chachikulu chimene chinachitika. Inalipo siku lina ndapanga zimene nimapanga basi nanyamuka kuti apa ndikupita pa nyumba. Mwina pa nyumba inali ngati mwina kumaningalike ngati kuti 100 meters kuti ndifike pa nyumba. Ndinali ninzanga anthu awiri kuti ndifike mu siku limeneli. Choyambirira chinali chonena kuti ndikupanga zangazo ni mwamwamowa, koma inazafika poti mowa uja ndausiya. Patadusa mwina zaka ziwiri ndi pamene imafika siku ili lopsa. Ndikati siku lopsa ndikuti ndikutanthauza kuti zimene zinachitikazo zinali zonena kuti sindimakhulupirira kuti ziliko kapena zingachitike, komanso ndichitikirayo kukhala ngati ineyo malinga ndi umoyo umene nimayenda. Kuyenda tili pakati pa njira inangozizimuka ndilipo wala ninzangayo kuwala kwache ndinganene kuti kuopsa kuwala koma kwambiri. Nditangoyang'anizana ninzangayi inapezeka kuti tinamva kulira kwa lipenga sopano. Lipenga iyi inalira kwambiri monena kuti imene ikalira lipengayi nthakayi koma kumaoneka kobe ngati ikugwedezeka. Pamene pamathera lipenga ndi pamene sopanathera kuwala. Lipenga limeneli limalira motani? Lipenga itu inalira ngati mongoyerekezera ngati mwina malipenga amene timamvawa, koma mwina ndingayerekezere ngati kuti kaya mwina ngati ndiyerekezere ngati ya stima. Koma malilidweyo ili yomveka moyerekeza kuti ngati ninzangayo ndimaganiza kunena kuti basi dziko lapasi wina lese lipengayo wayimva. Chinali chaka chanji chimenechi? Chimenetu inali mu 2023 panali pa 8 April ndipo inali loweruka gawo la mazulo, sati gawo la mazulo koma mazulo. Ndiye lipenga lalira kuwala kwabwera kosadziwika bwino kumene kwachokera. Kuchoka pamenepo chidachitika ndi chani? Kuchoka tu pamene ninachokera pa njirapa ninayenda koma mokhala ngati kuti ndilibe chiyembekezo kapena mwina macholo ngati mtima undachosedwamo. Mayendedwe anga anali apang'ono-pang'ono, misonzi inali ili yokakamizika kutuluka. Ine kumaoneka kuti ndikuzilimbisa mtima chifukwa cha nyengo zimene ninali, koma misonzi ninayiona ikutuluka koma mosaleseseka. Pamene nimayenda pang'ono-pang'ono, kumayenda pang'ono-pang'ono munthu woonesa kuti chachikulu chachitika ndiponso chiyembekezo palibe, ndaziwa kuti mene palili apa basi popeza ninamva mawu kuti siku lomaliza lakutha kwa ziko kuzalira lipenga. Ine nimati basi siku lokutha ziko lija ndi siku lokutha zikolo ndi limene lolo. Manena kuti tsiku limeneli munali mukuyenda limodzi ndi nzanu. Zimenezi zitachitika mudayankhulana ndi nzanuyu kapena zinakhala bwanji pakati pa anthu awiri?
pakati pa anthu awiri ife ngati panali chachita sana pamene timachitika koma sipanapezeke mpata olankhulana timalankhulana titafika ku nyumba tsopano kayang'anizana kuonesa kuti chachikulu chachitika aliyense thupi mphamvu alibe yaonesa kuti aliyense wanjenjemera ine misonzi ili mkati motuluka moti nzanga sinamuyang'ane kumbali ya department ya misonziyo koma ine ndikangoziziwa ndekha ndi mmene ndilili ndinayenda pang'ono misonzi ikutuluka thupi lonse lafowoka m'masomo sindikuona ngati mmene ndimaonera koma osakhala kuti mwafika pakusaona iyayi koma chifukwa chakuwala mwamphamvu kuja ndi kumene kwapangisa kuti mtima uja ukhale kuti m'masomo ulimobe pamene ndimayenda ndimatha kumaona kuti mbali yanga yakuna manjayi kuli mparadaiso koma mbali yakuna manzere kuli jahena koma zinthuzi sinazione mooneka ndi maso koma mzimu wokha ukangondiwuza kunena kuti apatu uku kuli motere apa kuli motere ndipo ineyo nthawi iliyonse mubwera ku jahenaku mzimu wanga umandiwuza choncho pamene ndinali kuyenda pamene ndinayenda kufika pa nyumba kufikira pa khonde mayi kutuluka kuwaona amunawo ndaona kuti misonzi ikulira ndinadabwisa kuti kodi chachitika ndi chani naona mayi watangondiona misonzi ndinaona ali okhumbo doko mbiri kumaona kuti chachitika chinthu chachikulu amunawo sizinamene zifika pamenepo komanso iwo amaganiza ngati kuti sizingafike pamenepo nditalongosolera anandifunsa za chimene chachitika nditalongosolera imenenso maminisi ochepa kukatulukira anyamata akulongosola zimene azoona iwo zikuchitika kunoko imene ndimasikimizira kuti kuwala mukakuonako ine ninzangayi tinali tili pansi pa chowala chimene chocho siku limene izoti kunja kucha ineyo sindimadziwa ndimaona ngati kuti basi imene zandilomo ndi chimaliziro ndipo basi ine wanga watheka ndipo ndiwakujahena pamene ndimaonapo mbali ziwirizi ndimachita kuzioneratu kuti ine mbali yanga ndiyakujahenayo panalipeponso ufulu umene ndimatha kuona ngati kuti ndikugwiritsa ntchito umunthu onena kuti koma ine mbali yanga ndiyakujahena iyayi koma panali kauzimu kena kati kamene kamandizindikitsa mokhazikika kuti ine mbali yanga ndiyakujahena kumaoneka kuti ngati pambali ziwirizi panalipepo kuthekereka kunena kuti ndingasankhe mbali yabwinoyo chifukwa choti panali china chachi chimandikokera department yakujahenayo chabwino ndiye patachoka tsiku limene moyo unayenda motani tsiku limeneyi nditagona kenako kunja ndikucha mamawa ndinapita kuchalichi ndimati nthawi imeneyo ndikakhala kunena kuti ndaonabe kuti pano machimo akhala ngati achulukirakobe pang'ono ndimakwanisa kupita kuchalichi ndipo ndimapita ku mpingo wa la Mulungu ninanyamuka ninafika kumene kuja ndipo ninalongosolera abale ndi alongo ndi azitumika amene amatisogolera kuchalichiko nditanziwisa anandiyankha ndipo ndinabwerako koma ndinabwerako ndili chimozimozi mamene ninalili opeleweredwa kuoneka kuti palibeponso chimene chachitika kapena sinapezenso mawu aliwonse achilimbikitso ndafika ku nyumba mama ayika baibulo kanali baibulo linalipo basi ndikumawerenga mawu aja ndikumaona kuti mawu a Mulungu akuti chani pang'ono mtima unayamba kumakhala m'malo ndikuzafika pooneka kuti apapa wakhazikika ndipo dziko likupitirirabe ndiye kuti ngati pali chinthu chimene chikuoneka kuna kuti chikusokereka kukonzeka ndikuti kuti ndizikonze ndineyo itatha wiki ndi pamene ndinayamba kukonza moyo sopano nsati kuyamba kukonza moyo koma ndinauona umoyo uwu ukukonzeka fe ndikati kukonza moyo ndiye ndikhala ngati kuti ndinayamba kulingalira bwino za chinthu chimene chachitikachi koma sinakhale ndi nthawi yochilingalira bwinobwino koma ndinangoona umoyo uwu kuyamba kukonzeka okha sopano mokhazikika kukonzeka kwake umakonzeka motani makonzedwe ndimauona kukonzeka mooneka kunena kuti chakuti ayi chakutinso sindiyeneka kupanga chakutinso sindiyeneka kupanga monena kuti pamenepo ndi pamene ndinapanga chiganizo ndinapita kuboma kukawuza kunena kuti inenso pano sindiyeneka kupezeka mwizi anandikana kuti ya munthu osamasiya chonchi iwe ngati ukusiya chonchi kuonesa kuti chilipo chimene chikufuna chichitike ukufuna uchite maganizo awo kuboma kuja maganizo ngati kuti kufuna ndiukire ndinapita kwa atile amene ndimayenda nawo pafupi kwambiri matiye ozungulira dera lathu lino onsewo ndimagwiramo ntchito ndipo amandikonda nimene ndimagwirira ntchito koma manali tiye mmodzi amene anali ngati ponda ndiponde nditapitanso amene kukamusanzika nayenso anandikana anandiuza kuti ayi sopano
sogolo lingakhale bwanji yazochitikazi popeza inu muli mkatikati mwa zochitikazi ndezingakhale motani. Nditapita kumene kuja anapezekanso kuti anandikana, ndinabwerera monsemu ndili wachisoni kenako ndikupemphera zolimba tsopano kuti Ambuye mulowereremo. Mwina tisanapite patali kwambiri, mwafotokoza kuti pali zina zimene zimachitika m'mbuyomu zimene munaziona kuti ine izi ndisamachite, izi ndisamachite, izi ndisamachite. Mwafotokoza kuti mumagwira ntchito ndi mafumu akuluakulu, mwafotokozanso kuti mumagwira ndi anthu ena kuchokera ku boma. Mwina ndi ntchito ziti zimene mumagwira, musatchule anthuwo koma mungotipatsa chithunzithunzi kuti ndi ntchito zanji zimene mumagwira zimene muona kuti koma ineyo ntchito ngati izi zimene timagwira kaya ndi akubomako kaya ndi mafumuwa, zimenezi ndikuyenera kuti ndidule nsapitirize. Ndi ntchito ziti mwina kungotipatsa zitsanzo kuti tikhale ndi chithunzithunzi? Ntchito zache sikuti ngati panali zoyipa bwinobwino zimene ningathe kuzitchula kuti kapena mwina mache timaba kapena mwina mwache timapha. Iya ntchito zazikulu ngati zimene zozo ndizonena kuti munalitempo, koma tingoyerekeza ngati kupezeka kuona kuti amene munthu walakwa ineyo ndimakhala omasuka ndikupita kukangwira kaya alipo angati ndimakagwira komanso mwamphamvu kwambiri. Amapezeka kunena kuti mwina zolandira zichakaya ndi chimanga chibwera kuchokera kukoma kucha chikafika kumuzi kunoko kuno ndi kuti chimanga chimene chija ngati panali munthu onena kuti galimoto lija lafika chisisidwa ndi anthu angati nanga chiyang'aniridwa ndi anthu angati chimafikira m'manja mwanga. Ndikuti ine pamene paja ndimachita kuziwiratu kuti kodi chimanga chimene chachipukira matumba anga kuti ineyo ndi apezeka ali mbali yanga kodi ndi angati, kodi nanga chimanga chichi chikamagawidwa kodi amene anapatsidwe thumba ine andipatsa mazingati pa thumba lache. Izo zinali ngati mwa zina zochitika. Muoneka kuti pamene ndinali mkatikati mmene muoneka kuti muchita zina makhala mwina zinyengo, makhala ngati kuoneka kuti kukondera mbali imodzi ya zinthu zina zimene ikuonesa ngati sizinayeneke zitatero. Mmene mumu zochitika zacho ngati kuti zinali zazing'ono ngati zimene ningathe kuzitchula ngati mmenenso mwa zina zimatha kupezekera ngati msale mmene tayerekeza kuwuzidwa kunena kuti amene akabwera kunonso mwamenye. Zinali ngati kobe ntchito ngati kwa ine zimene ndinazoona kuti siziyenekanso ine mu moyo umene ndili ineyo. Tafika pa umoyo uoneka kunena kuti izi sindiyeneka kupezekamonso. Ndiye kuti umu ndapita ndikana ndafika ndapemphera ndionena kuti china chache chinandilimbisa mtima kuti iwe umene ukapita so unapita ndi maunyolo okha, maunyolo aja akana. Ukamapita lero unyamule ndi zovala zomwe. Zovala zina anandipasa anali apolisi, zovala zina anandipasa anali ame. Inapeza nokuti ndikasiya munthu kuti unyolo umene ndinali nawo umene ndimagwiritsa ntchito unali unyolo uwiri. Pamene ndimanyamula kupita nawo kenaka pamene ndimavomereza tsopano. Ndavomeredwa yaonesa kunena kuti mamwa imizi momwe mwachitika maliro. Pamene ndimapita pa maliro paja mwachizolowezi potoza akuluakulu amalankhula mmaliro. Ndayima pamene paja kulankhula ndi pamene anthu amadabwa ndi kuwasanzika kuti akuluakulu kuchokera lerolo. Pamene amandiona kuti ndimagwira ntchito ndimagwiradi, koma lero ndi tsiku langa lomaliza. Muonena kuti chilichonse chimene chingachitike m'mizi muno chokhudzana ndi m'muzi munomo muno chilichonse chimene mungachiganize ineyo chisandikhudze ndiponso ine sindili mogwirira ntchito mmene ndimagwirira. Koma ngati pangakhale ena ache kunena kuti ali kumbali ya Ambuye akufunikira munthu kuti agwire naye ntchito, ndaona kuti moyo wanga pano kwasala kuti ndiupereke m'manja mwa Ambuye. Ngati kuli kufa ndifere kwa Ambuye. Pamene ndi pamene panayambika moyo wanga wasopano. Moyo wanga nditasinda kupita kumbali ya Ambuye, moyo wanga wakhala uli wovutabe muzochitika. Woyerekeza kunena kuti ndakumanapo ndi nkhondo ngati zambiri zongooneka kuti ndizosimirisa kapena ndizosausa kukachitidwe. Pamene ndatembenuka mtima ndasiya zonse zimene anthu amaona kuti ndimacheramo, anthu anayamba kumalankhula kuti ndifa ndi njala. Mwasokasoka ndalama kamene kanalipo pamene timatembenuka mtimapo ndi pamene kanaikonera kuti kukalowesa kudimba kumalima mbewu ndi pamene imapezeka kuti ndalama ija yapoterera kudimba konkuja yathera konkuja. Pamene anthu akutumiza mauthenga onena kuti ine ndifa ndi njala ndi pamenenso ine ndikuti ndikapanga kanthu koma sikakutheka.
koma chifukwa chonena kuti machitidwe anga kapena mayimbidwe anga anaoneka ngati kuti ineyo sindikuzidalira pandekha ndikuti ndikuyeneka kudalira wamwamba. Chimenecho chimene chinakula pa moyo wanga. Mamwe isiku lina inapezeka kuti kulima mbewu ina kulephereka, kulima mbewu ina kulephereka, nazalima mbewu ina imeneyo imene inakhala ngati kobe napezako beka ndalama, ndazagulitsako beka 1.2 chakuti miliyoni wajaisa nagwe imene yagwera lero mukanali ngati kamphamvu kobe. Kandalama kamene kanazatenga ndikupereka kuthandiza ena osowa malinga ndi mmene mawu a Mulungu amanenera. Pamene anthu amati ndifa ndi njala, ine ndi pamene ndapezeka ndalama ndikukathandiza osowa kumene kuchaso ndimene ndinaputako nkhani yayikulu akuti basi iye uja sikupemphera kwenikweni koma imene chandisatani. Inaoneka kuti mtendere unasowa monena kuti mosimirisa nditu maoneka kuti sopanepo pane machitidwe ache angakhala utani. Koma popeza amene ndinamuona amene anali mwa ine ndi amene ali mwa ine mpaka na lero amene ndinamdalira ndipo limankhulupirira muzochitika ndisonso. Ndazandigonza siku lina mwananga akubwera akuonesa akundilongosolera kuno kuti wanyozedwa ndi anthu ena komanso kuthamangisidwa kuti abambo ache ndi asatani. Ndinangomulimbisa mtima uja mwana uja mwapamwamba koma ine mkati mwa mtima ndikudziwa kuti koma chinthu chetu ndi chachikulu. Ndayenda mu moyo umenewo, kuyenda mu moyo umenewo ndikapeza kuthandiza osowa, ndikapeza basi ndigwirise ntchito umoyo mpaka nankumaoneka ngati wayima ndipo umoyo watheka. Kumayenda kumaoneka kobe kunena kuti koma kukula kulipobe. Chimene chocho chimene ninachiona koma mavuto ndi analipo okwanira. Koma ndingati moyenda munazaona azitumiki ena akumandipezanso amene ine ndisanatemberuke mtima ndinaona azitumikiwo ali kusogolo kaye. Koma ninaona amene achakumabwera kuti ndigawane nawo pa nkhani ya mawu a Ambuye. Ndakhala ndikugawana nawo, ndachionapo pe chinthu cha mtengo wapatali ndikumayitanidwa m'mipingo ina. Ayi kuno zili motere, zili motere, bwerani pakati pathu, ndikumayenda m'mipingo yosiyana-siyana. Muonena kuti pano tikulankhulana pano pekuti tili gulu ya azitumiki a Mulungu. Chifuna kuti ngati apa tikumakwanisa kuyenda m'maboma, siku lina tipita kaya mulilongwe, siku lina iyayi kaya ndona kuti tipita ku Nchewu, siku lina tipita ku Mulanje, siku lina tipita ku Phalombe. Tafika moneka kuti tikumayenda natigawa uthenga wa Ambuye malingananso ndi mmene moyo pakali panopo wafikira. Pena oneka kuti tafika malevo oti titha kukwanisa kulankhulana ndi munthu wina amene asakuziwa zachiona cha Ambuye, moti mpaka na munthu uyo achiziwe komanso akalephera kuchiziwa izo zikhale zazi kumabola uthenga utaupereka. Pali anthu ambiri amene timapita kuchalichi ndikumaona ngati kuti chipembedzo chipachokha ndi chokwanira chonena kuti munthu atha kupulumuka. Ndikukwanisa ndikupanga maubale abwino pakati pa ife ndi azitumiki athu, koma palibe ubale pakati pa ife ndi Mulungu wakumwamba. Koma ntsiku ililili alipo amene anayilenga. Munthu uyuyu amene atchedwa munthu uyu ali ni mwini yace ndipo alibe ayina cha awiri kapena atatu. Mwini yace ni mmodzi amene ali Yesu Khristu kumwamba. Koma mwina chifukwa cha mkulu uyu amene amatchedwa Satana Njerekezi amene inde amene anakwanisa kuti munthu akhale ndi ambuye ace awiri, Yesu Khristu amene olonene kuti Atate komanso ndikudzakhala ndi ambuye ace ena amene atchedwa Satana Njerekezi. Koma pogwiritsa ntchito mpatawo ngalankhule kwa miyoyo imene ingamvere mukucheza kwathu kuti nthawi yatha ina lesa ayang'ane kwa Ambuye pakusiya zoyipa zace. Ngati mmene ndayelekezera mmalevo anga ndinafikako ngati amene apeza mpata ngati muziko lathuli opita ku nyumba ya boma komanso atachita kuyitanidwa anthu onde kuti ali ndi levo yawo. Ine nafika ponena kuti kupita ku nyumba ya boma ija ine ndikukhala potero kwa president kukhalapo, koma munthu osaphunzira, munthu opanda zochita zooneka, koma inosaziwa kuti zimene zija kwa anthu ndi zooneka zoti mpaka nanti akafika malo ngati amene. Koma ndinalolera kusiya zonsezo zimene zimandibweretsera phindu kuti bora ndiyang'ane chachikulu ichi chachitikachi. Ndikukhulupirira kuti mwinanso alipo ena amene anayitanidwa ndi Ambuye koma ananyozera kapena sanasamalire. Koma mawu amatiuza kuti tidzapulumuka bwanji tikapanda kusamalisa chipulumutso choterechi. Mawu anga angakhale omveka ndoko, angakhale mawu omveka ndogwirika, angakhale onena kuti aliyense ayang'ane moyo wace. Chifukwa choti nthawi yatha tsiku lililonse timva mwamba mulipenga ikulira. Itakhala kuti lipenga yachedwa tsiku lililonse
iweyo ineyo wina aliyense amene atchedwa munthu amene indona kuti akuyembekezereka kumwalira ndeisanakwane nthawi yomwalira munthu aliyense akusowekera ayang'ane moyo wace ndachita motani pamaso pa Ambuye kuti akamati akukutenga akutenge munthu iwe uli woyera mtima.